Is mise Ailean Caimbeul agus rugadh agus thogadh mi ann an Cailbeas air taobh an iar-thuath an Eilein Sgitheanaich. Tha mi cinnteach gur e toiseach tòiseachaidh mo phàirt ann an saoghal obair na Gàidhlig agus obair leasachaidh na Gàidhlig gur ann nuair a chaidh mi a dh'obair do Iain Noble aig Eilean Iarmain. Bha mi an sàs ann an caochladh gnìomhachas an sin, agus ri linn sin chaidh mo bheochdadh a-staigh gu ruige obair leasachaidh an t-Sabhail Mhòir, agus às a sin gu ruige craoladh, an uair sin Comann na Gàidhlig agus Bòrd na Gàidhlig, agus sin far na chrìochnaich mi. Tha mi a' smaoineachadh gur dòcha gun robh e do-sheachanta ann an dòigh a bhith ag obair cuide ri Iain Noble, 's gun a bhith air do tharraing a-staigh gu ruige saoghal na Gàidhlig. Tha na h-uiread rudan a thachair 's anns an robh mi an sàs a thug tlachd mhòr dhomh. Sgrìobh mi an aithisg dheireannach a chruthaich Comann na Gàidhlig, agus an uair sin an Sabhal Mòr, agus an uair sin Achd na Gàidhlig. Thòisich mi fhìn an iomairt an sin tro Chomann na Gàidhlig ann an 92, agus goirid air 10 bliadhna às dèidh sin bha an t-Achd againn agus thug sin toileachas air leth dhomh. Tha mi a' smaoineachadh gum feum mi a ràdh cuideachd nach do choilean mise leam fhìn dad. Bha mi an eisimeil an t-uabhas taic bhon t-uabhas dhaoine air leth leis an robh mi an sàs thar nam bliadhnaichean, mòran dhiubh a tha air siubhal an-diugh, ach air a bheil cuimhne agam le meas mòr.